hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei orqc. Yiem naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux Fi^lipv^poi Sou da'yietv zaang yiem da'faam mingh taux da'betv yiemc orqc. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo gunv koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc. Fi^lipv^poi da'yietv zaang da'faam mingh taux da'betv Ging-Sou gorngv, Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, yie weic meih mbuo laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Yie haaix zanc tengx meih mbuo zuangx mienh daux gaux, yie a'hneiv nyei tov Tin-Hungh tengx, weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc meih mbuo caux yie juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Yie yiem hnyouv haaix zanc yaac jangx zuqc meih mbuo zuangx mienh, yaac hnamv meih mbuo. Yie hnangv naaiv nor haiz se horpc nyei, weic zuqc maiv gunv yie zuqc wuonx jienv naaiv loh, fai duqv cuotv mingh nzaeng hingh kuv fienx maiv bun ndortv, yaac bun mienh hiuv duqv kuv fienx se zien nyei. Meih mbuo lomh nzoih duqv caux yie juangc Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh tengx yie zoux zorng-zengx gorngv yie za'gengh hnamv meih mbuo zuangx mienh hnangv Giduc Yesu hnamv meih mbuo nor. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, qiemx zuqc cong-mengh haih mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yaac porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc haih ei jienv zoux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo hnoi-hnoi. Tov Ziouv korv-lienh dorh yie haih zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, haih porv mengh bun mienh muoz bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Joux-joux waac yiem Ziouv daaih haih tengx ceix mienh muoz-doic nyei hnyouv lingh wuonh, haih nitv fatv Tin-Hungh. Haaix nyungc maiv zeiz yiem Ziouv daaih, tov nqaeqv jienv, maiv dungx bun gorngv cuotv. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux Fi^lipv^poi jiu-baang se benx yietc norm jiu-baang dongh Baulo duqv ceng yaac laengz zingh naaiv norm jiu-baang, weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih ziex nyungc nyungc zeiv longx dongh bun mbuo duqv zuotc, bun mbuo duqv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, se gorngv mbuo doqc naaiv buonv Fi^lipv^poi Sou, mbuo se mangc gaax maaih haaix norm dorngx dongh benx longx nyei nyungc zeiv, dongh mbuo Iu-Mienh jiu-baang bungx ndortv, fai hnamv maiv zaaic, fai zoux maiv taux, dongh mbuo oix zuqc jiez gorn zoux. Fi^lipv^poi naaiv norm jiu-baang maaih longx nyei nyungc zeiv dongh Baulo haiz laengz zingh haic. Tin-Hungh yaac laengz zingh weic naaiv norm Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang, dongh ninh cuotv zunh kuv fienx nyei ziangh hoc naaiv norm jiu-baang maaih buonc caux ninh fai maaih buonc dengv jienv ninh zoux nyei gong. Weic zuqc naaiv norm jiu-baang nyei mouz deic nyei hnyouv se hnamv taux kuv fienx. Weic naaiv maaih buo norm dorngx dongh ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc, lomh nzoih caux jienv hnamv yaac zaah mangc gaax naaiv deix buo norm nyungc zeiv fai buo norm longc jienv nyei dorngx, dongh mbuo oix caux jienv hoqc hiuv yiem Baulo nyei maengc caux Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang. Da'yietv mbuo buatc taux wuov Baulo laengz zingh Fi^lipv^poi jiu-baang weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih longx nyei jiu tong caux Baulo fin-saeng. Baulo fin-saeng laengz zingh naaiv norm Fi^lipv^poi jiu-baang weic zuqc ninh mbuo maaih longx nyei jiu tong. Yiem da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, yie weic meih mbuo laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv maaih longx nyei jiu tong, maiv haih zanc-zanc jangx taux, zeiz nyei fai? Baulo gorngv, Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, jangx taux Fi^lipv^poi jiu-baang nor, yie yaac laengz zingh Tin-Hungh. Haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc jangx taux Giduc mienh, jangx taux naaiv norm jiu-baang. Hnamv daaih naaiv norm jiu-baang zoux fai maaih longx nyei nyungc zeiv, cingx daaih bun Baulo haih laengz zingh Tin-Hungh duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo jangx taux yietc norm jiu-baang liuz, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh duqv weic wuov norm jiu-baang, bun cing wuov norm jiu-baang se maaih longx nyei nyungc zeiv, zeiz nyei fai? Bun cing gorngv wuov norm jiu-baang nyei mienh se ziepc zuoqv nyei a'hneiv muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo cingx daaih haih laengz zingh Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih dor-ziec Tin-Hungh weic naaiv norm jiu-baang. Jiu-baang se gorngv taux mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo jangx taux haaix dauh mienh liuz bun mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nor, bun cing wuov dauh mienh maaih nyungc zeiv longx, fai wuov dauh mienh zoux nyei ninh zuotc fai ninh gan fai muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo se hnamv mangc gaax, se gorngv mienh jangx taux mbuo, mienh haih laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei maengc nyei fai? Se gorngv mienh haih laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei maengc nor, bun cing gorngv mbuo za'gengh zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, fai mbuo zoux duqv longx nyei nyungc zeiv, bun ninh mbuo duqv zuotc, bun ninh mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo zoux nyei jauv. Mv baac nzengc camv mbuo mouz laanh mienh hnangv haaix nor, mbuo maiv haih zoux longx nyei nyungc zeiv. Nzengc camv mienh jangx taux mbuo liuz, gorngv maiv cuotv, fai maiv haih gorngv, maiv nyungc waac gorngv, bun cing gorngv maiv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv aqv nor, haaix nor wuov laanh mienh za'gengh taux ndoqv, eix leiz normh hoz taux ndoqv fai, eix leiz zitc zuiz taux ndoqv fai, eix leiz maiv kangv muangx taux ndoqv, cingx daaih maiv hiuv duqv hnangv haaix nor maiv waac gorngv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh weic Baulo ninh gorngv, Yie haaix zanc jangx taux Fi^lipv^poi jiu-baang, yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih longx nyei jiu tong caux Baulo. Fi^lipv^poi jiu-baang maaih buonc dengv jienv ninh zoux nyei gong. Ninh laengz zingh Tin-Hungh weic yiem da'hmz gorngv, Weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc. Weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc, meih mbuo caux yie juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo jiu-baang hnangv haaix nor haih juangc Baulo nyei kuv fienx zoux? Dauh dauh sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv norm Fi^lipv^poi jiu-baang cuotv mingh zunh kuv fienx caux Baulo fai? Maiv zeiz hnangv naaic. Maiv zeiz dauh dauh Giduc mienh, maiv zeiz yiem Fi^lipv^poi nyei jiu-baang caux jienv Baulo mingh zunh kuv fienx, maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac weic haaix diuc Baulo fin-saeng gorngv naaiv norm jiu-baang caux ninh juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux? Weic haaix diuc Baulo yaac hnangv naaiv gorngv naaiv norm jiu-baang caux jienv ninh juangc gong zoux? Maiv gunv ninh mbuo maiv duqv cuotv mingh zunh kuv fienx, mv baac Baulo funx ninh mbuo caux ninh juangc gong zoux. Se weic haaix diuc, mienh muoz-doic, meih caux yie haih juangc gong zoux? Mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh haih juangc jienv dienx taaih nyei gong zoux duqv nyei, zeiz nyei fai? Haih juangc jienv jiu-baang nyei gong zoux duqv nyei. Se gorngv mbuo maaih buonc, Baulo gorngv ninh jangx zuqc Fi^lipv^poi jiu-baang, haaix nor, yiem daauh hnoi caux ninh juangc gong zoux, bun cing dongh ninh jiez gorn zunh kuv fienx naaiv norm jiu-baang maaih buonc dengv ninh, dengv jienv ninh zoux nyei gong. Jiu-baang mv zeiz dauh dauh haih cuotv caux jienv ninh mingh zunh kuv fienx, mv baac jiu-baang fongc horc nyaanh weic tengx Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv naaiv norm jiu-baang maaih buonc juangc jienv ninh zunh kuv fienx, juangc jienv ninh nyei gong zoux, juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Maiv gunv ninh zunh kuv fienx mingh taux haaix, dorh mienh sienx taux haaix, naaiv norm jiu-baang maaih buonc yiem naaic, weic zuqc ninh mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh mingh taux naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx longx nyei nyungc zeiv bun mbuo Iu-Mienh duqv zuotc. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang oix nqoi hiaangx ziangh biouv gitv, oix bun jiu-baang nqoi hiaangx. Maaih Iu-Mienh corc maiv gaengh sienx Tin-Hungh camv haic nyei. Mbuo haih juangc jienv Iu-Mienh nyei gong zoux, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo haih fongc horc mbuo nyei zinh nyaanh fungx bieqc jiu-baang. Liuz jiu-baang aengx haih fungx daaih zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai haaix norm jiu-baang maaih mouz deic oix zunh kuv fienx fai mbuo maaih buonc tengx dengv, bun cing gorngv mbuo maaih buonc juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Nyei mienh muoz-doic aac, Meih haih maaih buonc juangc kuv fienx nyei gong zoux duqv, se gorngv mbuo maaih buonc fongc horc weic Tin-Hungh nyei gong. Naaiv benx longx nyei nyungc zeiv dongh Baulo laengz zingh ceng Fi^lipv^poi jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo maaih longx nyei jiu tong, weic zuqc naaiv norm jiu-baang maiv la'kuqv Baulo zoux nyei gong. Yiem daauh hnoi naaiv norm jiu-baang jiez gorn daaih taux Baulo zunh kuv fienx. Yiem daauh hnoi Gong-Zoh 16 zaang 15 yiemc hnangv naaiv gorngv, ninh caux ninh nyei biauv zong hmuangv doic yietc zungv ziouc jiex wuom nyei leiz. Nqa'haav ninh heuc yie mbuo mingh hitv ninh nyei biauv. Ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo funx yie za'gengh sienx Ziouv nor, tov meih mbuo daaih hitv yie nyei biauv oc. Ninh qaqv liouh yie mbuo, yie mbuo hnamv maiv jiex eix, ziouc mingh hitv ninh mbuo nyei biauv. Naaiv se daauh hnoi dongh Li^ndie jiez gorn sienx Tin-Hungh. Naaiv se Fi^lipv^poi jiu-baang. Taux ih hnoi se dongh Baulo gorngv ih zanc Fi^lipv^poi da'feix zaang 15 mingh taux 16 hnangv naaiv gorngv. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang 15, 16 gorngv, Meih mbuo Fi^lipv^poi Mienh hiuv duqv yie jiez gorn zunh kuv fienx cuotv Maa^si^ndo^nie wuov zanc, maiv maaih ganh norm jiu-baang fungx yie longc bieqc longc cuotv nyei nyaanh. Eix leiz longc bieqc longc cuotv weic zunh kuv fienx maiv maaih haaix dauh. Fi^lipv^poi kungx meih mbuo ganh hnangv. Naaiv se Fi^lipv^poi jiu-baang fungx nyaanh tengx Baulo bieqc cuotv longc weic zunh kuv fienx nyei gong, weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh jiu-baang oix zuqc hnamv taux naaiv norm dorngx. Mbuo zuqc hnamv taux gorngv hnangv haaix nor haih maaih buonc fongc horc zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong, weic Tin-Hungh nyei gong-mienh, weic zunh kuv fienx nyei gong bieqc cuotv qiemx longc. Weic naaiv, naaiv deix fin-saeng fai naaiv deix gong-mienh ninh mbuo siev jienv maengc weic zoux Ziouv nyei gong hnangv Baulo. Weic naaiv Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx, Fi^lipv^poi jiu-baang maaih buonc dengv jienv ninh zoux nyei gong. Weic naaiv cingx daaih bun ninh haih zunh kuv fienx mingh nqorngv lungh ndiev, haih mingh liepc ziex norm jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang yaac maiv hnyouv njapv gorngv ninh liepc daaih oix zuqc bieqc benx Fi^lipv^poi jiu-baang nyei mienh muoz. Maiv zeiz. Ninh mbuo funx benx Tin-Hungh nyei gong mingh taux norm dorngx liepc jiu-baang daaih, ninh mbuo maaih longx nyei jiu tong, sueih wuov norm jiu-baang haih liepc faaux daaih benx jiu-baang longc ganh norm mbuox yaac duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh benx longx haic nyei nyungc zeiv, dongh mbuo buatc taux naaiv norm jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang. Weic naaiv Baulo cingx daaih haih laengz zingh Tin-Hungh yaac ceng Tin-Hungh weic zuqc naaiv norm jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo norm-norm Iu-Mienh jiu-baang, dongh mbuo gorngv taux liuz wuov norm jiu-baang, mbuo haih ceng Tin-Hungh weic zuqc wuov norm jiu-baang. Weic naaiv, fih hnangv nyei yie yaac daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, lengc jeiv yie mbuo yiem Zingh Maix nyei jiu-baang. Gorngv taux naaiv norm Zingh Maix jiu-baang, haih bun mienh haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih buonc dengv jienv Ziouv nyei kuv fienx zoux gong liuz fu-sux Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo aengx mangc taux Baulo laengz zingh Fi^lipv^poi jiu-baang weic zuqc naaiv norm jiu-baang fai weic zuqc jiu-baang maaih Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc zoux jienv mingh, zoux taux ziangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc fai? Baulo fin-saeng ninh gorngv yiem da'luoqc mingh taux da'cietv yiemc, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong. Maiv zeiz gong nduqc nyungc hnangv, benx kuv gong. Yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc naaiv norm jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang, bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo ziangh maengc. Maiv gunv zoux maiv gaengh ziangx mv baac eix leiz manc-manc goiv yienc tiuv jienv mingh. Maiv dunh yunh mv baac bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo mienh muoz-doic. Maaih ziex dauh mienh maiv kangv bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, maiv kangv bun Tin-Hungh longc, maiv kangv bun Tin-Hungh zoux gong goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih maiv haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang, maiv haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei Giduc mienh, weic zuqc ninh mbuo maiv kangv bun Tin-Hungh zoux gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Fi^lipv^poi jiu-baang benx nyungc zeiv. Naaiv deix Giduc mienh benx nyungc zeiv weic zuqc ninh mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv Baulo cingx daaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zoux gong maiv zeiz zoux ndaamv-jauv, zoux taux ziangx, taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv ih zanc zoux maiv gaengh ziangx, eix leiz maiv gaengh dunh yunh, mbuo bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mv zeiz haih dunh yunh nzoih nzengc. Norm baav ziangh hoc haih zoux dorngc, norm baav ziangh hoc haih ndiqv zuqc ndorpc, norm baav ziangh hoc haih namx hnyouv bun Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh corc zoux jienv gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv hnangv naaic nor yaac baac, ninh mbuo maaih buonc, ninh mbuo a'hneiv fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv fongc horc bun Tin-Hungh, a'hneiv bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv benx nyungc zeiv njaaux taux mbuo norm-norm Iu-Mienh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo sienx daaih ndongc haaix lauh, maiv longc jienv. Longc jienv se mbuo bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Ging-Sou gorngv, Yie yiem hnyouv haaix zanc yaac jangx zuqc meih mbuo zuangx mienh yaac hnamv meih mbuo. Yie hnangv naaiv nor haiz se horpc nyei, weic zuqc maiv gunv yie zuqc wuonx jienv naaiv loh. Baulo gorngv, maiv gunv yie zuqc wuonx jienv naaiv loh. Mv baac yietv jangx taux Fi^lipv^poi nyei Giduc mienh nor, ziouc haiz duqv orn hnyouv camv, weic zuqc maiv gunv yie zuqc wuonx yiem jienv naaiv loh fai duqv cuotv mingh nzaeng hingh kuv fienx maiv bun ndortv, yaac bun mienh hiuv duqv kuv fienx se zien nyei. Meih mbuo lomh nzoih duqv caux yie juangc Tin-Hungh nyei en. Meih mbuo lomh nzoih duqv caux yie juangc Tin-Hungh nyei en. Baulo fin-saeng haiz orn hnyouv haic, dongh buatc Fi^lipv^poi jiu-baang duqv bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Naaiv norm jiu-baang duqv caux Baulo juangc Tin-Hungh nyei en, duqv zoix yungz daaih, duqv yangh gan Tin-Hungh nyei jauv, haiz orn hnyouv haic, weic zuqc naaiv norm jiu-baang maiv gunv maiv gaengh dunh yunh, maiv gaengh benx domh mienh fai maiv gaengh hnangv jangx longx nzengc, mv baac ninh mbuo haiz orn hnyouv weic zuqc Singx Lingh fai Tin-Hungh zoux gong yiem jiu-baang mienh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, mbuo haiz duqv orn hnyouv zeiz nyei fai se gorngv buatc jiu-baang mienh muoz bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc? Mbuo haiz duqv orn hnyouv buatc sienx Yesu nyei mienh a'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, zeiz nyei fai? Maiv gunv mbuo hiuv haaix dauh yaac baac, dongh buatc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, mbuo yaac haiz a'hneiv haic, weic zuqc naaiv laanh mienh duqv sienx kaux Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, naaiv yaac za'gengh orn hnyouv haic mbuo. Baulo duqv orn hnyouv jangx taux Fi^lipv^poi weic zuqc naaiv norm jiu-baang ninh mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong, ninh mbuo yaac juangc Tin-Hungh nyei en. Mbuo Iu-Mienh juangc Baulo, caux Baulo juangc Tin-Hungh nyei en. Mbuo mouz laanh mienh juangc Ziouv Yesu Giduc duqv njoux, zeiz nyei fai? Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu caux Baulo juangc Tin-Hungh nyei en, caux dauh dauh Giduc mienh yiem naaiv lungh ndiev juangc Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv, yiem Janx-Taiv, Zong-Guoqv, Meiv-Guoqv, yiem haaix norm deic-bung yaac baac, mbuo juangc Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Weic zuqc Tin-Hungh duqv zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo Iu-Mienh jiu-baang, ceix fuqv mbuo mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv korv-lienh, se gorngv meih benx sienx Yesu nyei mienh muoz, ih hnoi Tin-Hungh oix zoux gong yiem meih nyei ziangh maengc. Weic naaiv gunv koi hnyouv, koi meih nyei maengc bun Tin-Hungh zoux gong yiem meih nyei maengc, liuz bun mienh haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc mbuo juangc Tin-Hungh nyei en. Dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ih hnoi benx dongh duqv njoux nyei hnoi, mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh tengx meih, meih gunv koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Meih gunv bieqc daaih juangc Tin-Hungh nyei en. Dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen oix duqv njoux fai duqv faaux tin-dorngh oix zuqc juangc Tin-Hungh nyei en, oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei en. Naaic se kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc bangc, oix zuqc juangc Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei en hnangv, cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, cingx daaih maaih maengc goiv yienc hnangv Tin-Hungh, zuangx Tin-Hungh camv jienv faaux. Naaiv se Giduc mienh yiem Fi^lipv^poi jiu-baang, dongh Baulo haih ceng, haih laengz zingh Tin-Hungh, haih ceng naaiv norm jiu-baang weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih longx nyei jiu tong caux ninh, maaih buonc juangc zunh kuv fienx, aengx maaih buonc bun Singx Lingh juangc Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Meih ni, meih juangc jiu-baang, juangc fin-saeng zunh kuv fienx nyei fai? Meih juangc fin-saeng fai juangc Giduc mienh nyei en yiem Tin-Hungh nyei en fai? Setv mueiz nqa'haav laai mbuo buatc taux Baulo nyei hnyouv. Baulo laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh weic zuqc naaiv norm jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang, yaac benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Setv mueiz Baulo duqv gorngv taux yiem da'betv yiemc, Tin-Hungh tengx yie zoux zorng-zengx gorngv yie za'gengh hnamv meih mbuo zuangx mienh, hnangv Giduc Yesu hnamv meih mbuo nor. Baulo biux mengh ninh hnamv jiu-baang. Weic naaiv, Baulo hnamv haic jiu-baang, hnamv haic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Meih ni hnamv jiu-baang ndongc haaix camv? Baulo gorngv Tin-Hungh haih tengx ninh zoux zorng-zengx duqv, gorngv ninh hnangv haaix nor hnamv jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh haih tengx mbuo, tengx meih, tengx yie, haih zoux zorng-zengx duqv nyei fai gorngv mbuo hnamv jiu-baang? Meih hnamv jiu-baang nyei fai? Se gorngv meih hnamv jiu-baang, meih zuqc zoux ei Ging-Sou nyei waac. Mv maaih haaix dauh gorngv hnamv jiu-baang mv baac jiu-baang maaih haaix nyungc gong, jiu-baang maaih haaix nyungc wuic, maaih haaix nyungc yinh, mbuo mv corc maiv liuc leiz, maiv maaih buonc. Hnangv naaic maiv zeiz biux mengh mbuo hnamv jiu-baang. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo zuotc. Baulo hnamv jiu-baang, ninh hnangv nor hnamv. Ninh gorngv, hnamv hnangv Giduc Yesu hnamv. Mienh muoz-doic, hnamv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang. Maiv maaih waac porv mengh aqv, mienh muoz. Yesu nyei hnamv za'gengh dunh yunh aqv. Liuz Baulo hnamv jiu-baang hnangv Yesu nyei hnamv nor gengh peix fuc haic. Ninh maaih naaiv nyungc hnamv weic zuqc ninh maaih Singx Lingh, bun ninh haih maaih naaiv nyungc hnamv. Naaiv nyungc hnamv se gaamv siev ninh nyei maengc weic jiu-baang. Mbuo buatc taux Baulo mingh zunh kuv fienx mingh ziex norm dorngx, ninh gaamv siev ninh nyei maengc. Ih zanc ninh fiev naaiv zeiv fienx, ninh yiem jienv loh gu'nyuoz. Zuqc wuonx loh ninh zungv caux jangx taux jiu-baang. Za'gengh biux mengh gorngv ninh za'gengh hnamv haic jiu-baang. Mbuo mienh camv nzengc camv, mbuo buangh kouv ga'naanh zuqc ging-borqc. Se gorngv mbuo zuqc wuonx loh ni, mbuo zungv maiv maaih ziangh hoc haih hnamv taux ganh dauh zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc duqv haiz kouv ga'naanh, aqc duqv haic aqv, maiv hiuv duqv hnangv nor haih tengx ganh dauh, weic zuqc mbuo ganh duqv haiz siouc jienv kouv haic nyei ziangh hoc, mbuo aengx haih maaih hnyouv jangx taux ganh dauh. Naaic se benx mbuoqc horngh nyei sic. Naaic se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Naaic se mv zeiz mbuo baamh mienh nyei hnamv. Mv zeiz baamh mienh ganh haih hnamv maaih qaqv, weic zuqc ei mbuo baamh mienh nor maiv maaih qaqv. Ei mbuo baamh mienh nor, mbuo buangh sic, buangh baengc, buangh hnyouv nor mbuo sueih aqv. Mv baac se gorngv maaih Singx Lingh nyei hnamv, buatc yiem Singx Lingh daaih nor, mbuo aengx haih maaih qaqv hnamv taux ganh dauh, aengx maaih qaqv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Baulo fiev fienx orn jiu-baang nyei hnyouv, bun ninh mbuo orn-lorqc, bun ninh mbuo a'hneiv. Maiv gunv ninh buangh kouv ga'naanh, zuqc wuonx loh, ninh corc aengx haih orn mienh nyei hnyouv. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong yiem Baulo nyei maengc. Ninh haih hnamv jiu-baang hnangv Giduc hnamv jiu-baang. Naaiv yaac se Singx Lingh zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih hnamv ganh dauh nyei maengc, fai mbuo maiv haih hnamv jiu-baang hnangv Giduc hnamv ei mbuo baamh mienh nyei hnamv. Mv baac naaiv se benx Singx Lingh nyei hnamv, benx Tin-Hungh nyei hnamv, dongh yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo cingx daaih haih hnamv jiu-baang, haih hnamv ganh dauh duqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv se nyungc zeiv dongh mbuo hoqc hiuv yiem ih hnoi. Mbuo maiv haih hnamv ganh dauh, mbuo maiv haih hnamv jiu-baang hnangv Ziouv Yesu hnamv. Mv baac se gorngv mbuo yangh gan Tin-Hungh, se gorngv mbuo maaih buonc caux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, hnangv Baulo zoux jienv mingh nor, Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih bun mbuo hnamv jiu-baang, hnamv ganh dauh, dongh hnangv Yesu hnamv jiu-baang nor. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh Iu-Mienh, maiv zeiz dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx hnangv. Yie ganh yaac fih hnangv. Yie yaac tov Tin-Hungh tengx yie haih maaih naaiv nyungc hnamv, dongh Ziouv Yesu nyei hnamv, hnamv jiu-baang. Yie yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh dorh yie. Yie cingx daaih haih hnamv jiu-baang, haih hnamv Ziouv nyei gong-mienh, haih hnamv Tin-Hungh nyei gong, haih a'hneiv orn-lorqc nyei fu-sux Tin-Hungh. Naaiv yietc zungv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se nyungc zeiv dongh mbuo buatc taux yiem naaiv buonv Ging-Sou, yiem Fi^lipv^poi da'yietv zaang da'faam mingh taux da'betv yiemc. Mbuo zuotc naaiv norm jiu-baang nyei nyungc zeiv, liuz donv taux mbuo nyei maengc. Mbuo dorh daaih zaah mangc gaax, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei ziangh maengc, mienh muoz-doic aac. Ih hnoi meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, naaiv deix zunh doz waac, meih muangx liuz meih zeiz zaah mangc gaax, ih hnoi yie duqv maaih buonc juangc kuv fienx zoux gong hnangv haaix. Yie nyei maengc duqv maaih buonc juangc kuv fienx zoux gong hnangv haaix. Da'nyeic norm waac naaic, dongh oix naaic taux mbuo ganh mangc gaax, ih hnoi yie sienx Tin-Hungh daaih ndongc naaiv lauh, yie a'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong yiem yie nyei maengc nyei fai? A'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong yiem yie nyei maengc fai? Maaih haaix norm dorngx dongh yie maiv kangv bun Tin-Hungh goiv yienc maaih nyei fai? Maaih haaix norm dorngx dongh yie corc siou jienv, forv zorqv forv forv jienv, zorqv gapv gapv jienv, zorqv ndiangx ngatv jienv, maiv bun mienh mbienv, maiv bun Tin-Hungh bieqc mingh taux? Se gorngv hnangv naaic nor, mienh muoz-doic, mbuo maiv haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Mbuo maiv haih benx dongh mienh haih laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maiv kangv bun Tin-Hungh tengx zorc fai zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh qiemx zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Yie ganh yaac qiemx zuqc Tin-Hungh zoux gong yiem yie nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, gunv koi hnyouv bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Setv mueiz nyei waac naaic aengx naaic gaax, mbuo hnamv jiu-baang hnangv Giduc hnamv jiu-baang nor fai? Mbuo hnamv sienx Ziouv nyei Giduc mienh hnangv Giduc hnamv nyei fai? Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo haih zoux fai haih ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux. Naaiv mv zeiz mbuo ganh nyei qaqv cong-mengh za'eix haih zoux duqv. Mv baac se gorngv mbuo a'hneiv bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih zoux duqv weic haaix diuc? Weic zuqc Fi^lipv^poi Mienh nyei Giduc mienh ninh mbuo yaac benx ba'tong mienh. Baulo yaac se baamh mienh benx ba'tong mienh. Mv baac Baulo caux Fi^lipv^poi ninh mbuo naaiv deix mienh haih zoux duqv, haih gan duqv. Mbuo baamh mienh, mbuo Iu-Mienh yaac haih gan duqv, zeiz nyei fai? Mbuo Iu-Mienh yaac haih gan duqv, se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, a'hneiv koi hnyouv bun Tin-Hungh tengx nor, mbuo Iu-Mienh yaac haih zoux duqv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo oc, bun mbuo lomh nzoih ginv zingh daux gaux. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv weic zuqc ziangh hoc ziangx mi'aqv nor, ndaangc oix dingh njiec, oix longc diqv dien ziangh hoc lengc jeiv nyei daux gaux, bangc naaiv yiemc Ging-Sou daux gaux weic mbuo dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx oc. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv ginv zingh daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maiv maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh paaiv daaih bun daaih nyei Singx Lingh haih bun yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux duqv. Weic naaiv yie lengc jeiv daux gaux weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac, naaiv deix zien leiz dongh Ziouv oix bun yie mbuo zuotc yaac ei jienv zoux. Laengz zingh Tin-Hungh weic Fi^lipv^poi jiu-baang benx nyungc zeiv longx nyei nyungc zeiv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv maiv aqc jiex ndaangc dongh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic zuqc naaiv norm jiu-baang maaih longx haic nyei nyungc zeiv bun yie mbuo zuotc, ei dongh yie mbuo duqv muangx duqv haiz liuz nyei. Tov Ziouv korv-lienh tengx tipv qaqv dauh dauh mienh muoz. Se gorngv haaix dauh dongh ih hnoi muangx liuz naaiv deix kuv fienx, oix ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux nor, Ziouv aac, tov meih muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv, ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo haih buangv nzengc meih nyei Singx Lingh, tipv qaqv ninh mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv bun dauh dauh dongh tuix bouc fai leih go Tin-Hungh haih nzuonx daaih nitv fatv lorz Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac korv-lienh a'hneiv bun Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih weic meih hnamv yie mbuo. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov ceix fuqv meih Ziouv Ging-Sou nyei waac, ceix fuqv dauh dauh ih hnoi dongh muangx naaiv deix kuv fienx oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.